Pamiarsa, Désa Padang Sambian Kaja, manut rilis sané kamedalang pemerintah, sampun ngranjing ring zona merah. Antuk punika, Padang Sambian Kaja sampun ngwentuk Satgas Sukarelawan Penanganan Pencegahan COVID-19. Kepala Désa Padang Sambian Kaja Madé Gedé Wijaya matutang yéning Désa Padang Sambian Kaja ngranjing zona merah. Désa Padang Sambian Kaja sampun ngwentuk Satgas Sukarelawan Penanganan Pencegahan COVID-19. Satgas inucap kaangganin olih perbekel, perangkat désa, perangkat kewilayahan miwah tim badan ring désa sareng-sareng ngamargiang utsaha nambakin panglahlah COVID-19. Antuk kawéntenannyané rilis Désa Padang Sambian Kaja ngranjing zona merah, anggannyané sumeken ngicénin edukasi majeng krama indik pidabdab nambakin panglahlah COVID-19. Taler kamargiang pidabdab penyemprotan disinfektan ka wewidangan publik miwah kalanturang ring margi kantos gang. Angganing désa taler nguduhang majeng samian krama ring wewidangan Padang Sambian Kaja, mangda ngamargiang pidabdab penyemprotan disinfektan ring jero soang-soang. Ngenénin indik karantina lokal, Désa Padang Sambian Kaja pacang ngantosang pawarah saking pemerintah. Napi malih Désa Padang Sambian Kaja magenah ring wates pantara Kota Denpasar miwah Kabupaten Badung. Janten pidabdab karantina nénten dangan kamargiang. Angganing désa mapangapti mangda krama kayun antuk nyokong sajeroning pawarah saking pemerintah mangda meneng ring jero. Kota Denpasar dan Kabupaten Badung yang menjadi perlintasan warga Badung ke Denpasar dan sebalik warga Denpasar ke Badung yang melewati ini. Dan tentu ini tidak mudah dan tidak bisa segampang yang kita pikirkan. Nah, kami akan berkoordinasi lebih lanjut. Ya, kita berharap sih masyarakat tanpa harus dipaksa, mereka mau mengikuti aturan pemerintah, berdiam diri di rumah, nah, selama masa pemutusan, apa namanya, ke perkembangan COVID ini, nah, yang sesuai dengan apa yang menjadi, ya, apa namanya, instruksi gubernur maupun wali kota yang selama ini kami sampaikan juga ke masyarakat, sehingga dengan kesadaran sendiri, perlintasan atau pergerakan orang di jalan itu bisa berkurang dan jadi secara langsung sudah melakukan karantina wilayah secara lokal. Nah, tetapi kalau memang itu diperlukan, kami berharap untuk di Desa Padang Sambian Kaja ini, koordinasi yang lebih lanjut di tingkat pemerintah kota dan Kabupaten Badung juga tentunya, dan kami pun akan siap melaksanakan apa yang menjadi keputusan. Edaran Wali Kota ngenénin indik pangwatesan galah mabuka toko miwah swalayan sampun kamargiang taler kauratiang. Kaaptiang para krama sané nuénang utsaha toko prasida ngamargiang becik pawarah inucap. Agung Ria, Bali.